E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua i Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou. Au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua i Tailevu. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. A laki vakatarogi nikua vei ira na ovisa e tolu na tamata cakacaka ena kabani na CDP ena vuku ni kama e a yaco ena vale ni maroroi yaya mai Walu Bay. E sa vakasukai e lewe rua, ia e se vakatarogi tiko ga e dua tale vei iratou. E sotamani tiko ga na veivaqaqai me kilai na vu ni kama oqo. E tauri rawa ni a tekivu na kama oqo ena 2 na kaloko ena mataka nikua, ka vakacacani vakadua na vanua ni maroroi yaya nei CDP mai Walu Bay. E sa dola e dua na vale ni yaloyalo vou, ka tiko tale ga kina na vanua ni volivolitaki, oya ena Damora City mai Laucala. Na bisinisi oqo e duatani ka na veisautaka na rairai ni vanua ni bisinisi oqo e Suva. E a dolava ena bogi e nanoa na vanua oqo na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama. E namaki ni na laveta cake na cakacaka ni bisinisi e Suva ena kena sa dola oqo na Damora City. E sa dua na vakacegu levu e tarai ira na vakaitikotiko ena loma ni vanua mai Ba, oya na kena qarava na matabose ni wai na ivakaso ni wai mai Balevuto. Oqo ena veivuke sara vakalevu kei vei ira na lewe ni vanua ka ra vakaitikotiko mai Moto kei na veivanua ena colo kei Ba. Oqo e a cicivaka tu mai na kabani vei Dayal, ia oqo e sa na qarava na matabose ni wai. Kei na qito, era sa marautaka vakalevu na dauniveitokoni kei na matatimi ni Viti na veika e sa mai cakava o Ben Ryan, na dauniveivakatavulici ni timi ni Viti. Era marautaka na veika eratou sa rawata mai na noda matatimi ni lewe yavitu. E sa nuitaki ni na lako vinaka na veiqito eso ena IRB Sevens. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Yasawa. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula! E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM naba dua ena sere.